Tuni Impact TV Kuki Channel Chipinthei Talk Show, Gift and Refreshment Sponsor Khuihi Outlet, vejouse avelin keima Seimilal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Tuni talk show a hi eiho Kuki artist lah a dinga gospel artist aminin hin pan leng Pu Thangminlal Mate studio a hungin amasapen in ama jong lemna ihin nei uvin ahi. Chule hiche talk show hi masanga isei bang uvin sponsor and gift partner hi eiho Khuihi Outlet ahin, inju teng jongle, guest pa in jong hin tahlah tan tin, amasapen in Pu, in spite of your busy schedule, chulai nahunga kihoulim thei a um jeh in, amasapen in core committee thalheng chule producer pa thalheng in lemna kahin nei in. Chule min chu Pu Thangminlal Mate tin kahin sei tan na. Chule nang hi, na ipi ti ding ham, na story ahilouleh nangma la bol ho gospel music video, chule adang dang na bol ho hi, hung thah hi jong hi maithei nalai in tin na, chule min jong nahet ding jong tahsan le ahelou lai jong tamtah um in tin, so ahe ho dingin jong hetbe na ding, ahelou ho dingin jong ahetna ding uvin nangma chanchin thu ti taute, chomcha nahin sei thei dem? Kipa um e. Kei hile kamin Thangminlal Mate ahin, chule tu le tua hi Churachandpur gamkai tui le phai a hin ka um in, ka cheng in, kanu le kapa min hi ahile Lhunkhojang Mate ahin, tengle kanu min ahile Lhingkhohat Mate ahin. Chule kapenpi pasal hi, pasal thum le numei thum ahin. Na, tutua hi pasal li kahiuvin numei thum ahi. Tua hi ahile, kei jong January, tukum January date 13 chun ji kana nei e. Pathen hou dan dinga ji neina kana nei e. Ahile, Pathen janggop khat jong hita na, marriage jong nabol tan le nao vang neilou lai. Nei nai. Nao neilou lai. Ahile, Pu, gospel artist khat nahi in na. Ahile hiche gospel artist ga che pai jing le hen, Pathen vahchoi la sa ding, Pathen vahchoi la theng sa ding ahi, itia kona kouna nana chan ham, iti nahung kipat dan ham, chomcha nahin sei thei. Hiche hile kei hi, tuni la a question a dinga kasei nom loi khat lang ahi na, kipa um in. La sa hi neocha kahi a pat kana thanom in. Ahinla, kathanop vanga chu, ipi ham, keima hina ka o ho hi ana hoilou ti mai in kati na. Hijong neocha kahi a pat na chu la sa kana thanop jeh a chu, ipi ham, kanu koma hin, "He nu, la sa kathanom e," katin. Ahile ipi ham, chulai chun la sa minthang ho, Pu Manglun ho na, love song na sa lai u chu hijongle, la sa kana thanop jeh a chu, amaho khang lai ahin, amaho la sa chu kangai jin ahile, nikho khat le kei jong amaho banga hi kala sa min angai ding ti kalungmil a hin nasatah in kana gel in na. Ahinla kanu koma hi la sa ding, cassette bol ding ti ho hi kana gel, kana sei jeh ahile, insung genthei hahsa na kihi jeh chun, kanu hin, eiho tobang insung genthei neilou in hoilang cassette na bol tho ding ham. Ahinla, ijakai bol thei aumlou jong umsah thei Pathen ahin. Pathen koma hatah in taovin ana tin. Neocha kahi vang chun, hiche lai phat chun, tu Sungnu lang a kana cheng uvin na. Kahoinu chu ipi ham Molchung lang peh a kahin. Ahinla, ipi ham, Molchung lang peh hi vang chun, hiche lai phat chun, ipi ham, kakhosung mite ho chun nasatah a Pathen kabot u ahin. Kho hung vah chet chet ma hile, jingkah le devotion a che nupi upa na, chapang nungah gollhang ti chu kita chu kitol jing ahin. Kei jong hiche a pat chun nasatah in cassette kabol doh theina ding, chule la sa khat kahung hidoh theina dingin, taona kana mang pan in na. Neocha kaphah pat a kahin man ahin. Pathen jal in, 2018, 17 kum chun, Sungnu lang gamkai a pat na tua kachennau tui le phai na kana lhung uvin. Hiche lai jong chun, kataona chu ngadeh louvin, Pathen, cassette kabol doh thei ding nasatah in, mitlhi lungpum in Pathen kana bon in ahile, ikum, ti kum hitam cassette kahin bol doh pan na vang chu akum jat chu kana hetapon, kana haitai na. Pathen in kathumna ho, kataona ho, mitlhi lungpum a taona kana man ho Pathen in eisanpeh in. Tuni vang, mi bangin them hih jongleng la sa khat kahung hithei tan, tengle, ipi ham kala sa ho min angai, mun chom chom a min angai tan na. Masanga kaneo lai kalunggel a kana mu chu tuin kachunga hung lhung in Pathen kathangvah e asangpen in. Ahi chu ahi e. Kasa kong kipatna hi na. Very much blessed and inspiring ahi na. Ahile, studio a nahung in, and viewers hon jong iti, eiho Kuki gospel artist minthang tah khat nahung in, la nasah sah poi tin jong gel uvin tin. So firstly na aban kihoulimna ichal masang in live a ti taute na, nangin, nangaisang pen khat na, nahinkho tongkha pen, and then nanga dinga na favorite ti taute na lasah na la khat, live a nahin sahpeh thei diu a request kahin bol e. Ole, ole. Tutua, ipi ham, keima, chilai hi Guwahati muna shooting kahin bol uva, tunai cha chu YouTube a hung ki upload na hin na. Chilai Pakai neipui dan kangaito le ti hin sang. Hei. Pakai neipui dan kangaito, hetkham lou ho neihe jinge. Ima hilou jong neivil e, milen ho lah a neichensah jing hi. Akidang e neipui dan hi, thi vang vang a hing jing ngal in, seisetna le nehchin tokah a vaicha banga um a lhahsamna neilouva, lungdon phatin o eilhamon in, kahesohna jong kipana sosah ji. Chikah chu hin sang na. Kipa um lheh jing in na, very much melodious ahi min na, na voice chu. Ipi ti dei ho hi atamjo hi studio a isah teng le studio a hung hi tan na. Backup jong tamtah um ji hin, but live a naga sah chu means so much appreciated. Angai mama jing in, na voice chu inspire khat ajao in na. Kipa thu kahin sei na, I really appreciate that. Mipi hon jong ana ngainom lheh ding jong katahsan. And then, why do you choose this song? Pakai neipui dan hi chi ipi dinga nalhen ham? Why? Reason nahin sei thei. Hiche la kahin lhen lona hile, masang phat masa lang deu chun, tuin nu ngai, nu ahi tan na. Ngai nei lheng in jong ana sa in, ipi ham, ama vang chun video ana bol doh pon. Hijongle tu, hiche la hi phat sa kana ngainom jing khat ahi. Mihem hi nai lhahsam kom um in na. Teng le, ihinkho hi Pakai in eipui lou ahile, kal khat isonna jing a jong ipi ham, kipal lhuhna a thina jing thei, ahilou le songchang neochat in, ipi ham, songchang neochat na iga kipal a hijongle, mihem a chu ipi ham, Pakai, Pathen in eipui lou ahile, imacha kihilou dan ho kamu in teng le, kahinkho a chu, ipi ham, kalhahsam nikho ham, ahilou ahile, ipi ham, mihem hina a chu lhahsam nikho um ji, ahilou ahile lhahsamna a kona chu, Pathen la isahna ho, ahilou ahile, ihinkho a thil into ho a kona, ihung kigel ahile, Pathen in eipui dan ho hi nasatah a kalungmet a thah ahung kilang a, hiche la hi athah beh a kahin sahdoh kit in, kahin cover kit in. Pathen loupina khat ahin na, very much inspiring ahin. Ahile pu, na voice hi taute na, aw hi, ipi ti ding ham, ti chu la sa them ho hi, iga ve na hile, atamjo jong hi, khanggui a kon jong hin na, or eima le eima kihambol a kona hung um jong de. How do you, ipi ti na voice hung hoina ding, na aw hung hoina ding a hi, what are the tips, ipi nabol ji? Tips te ga sei. Hiche chu hile, kasei jou a kahin sei bang in, la sa kana thanop vang a chun ka aw, ka voice ana hoilou na. Ka set mama jing ahin. Ahile ti kum ta Kuki Idol hung um kum masat pen a chu na. Ahile hiche va chu, ka kho ho jong mi ijat khat jao ding ana kigong in ahinla, kei jong ka jao ding ahi ti chun kana seidoh pon na. Ahinla ka aw chu, ka set mama jing hiche va jao ding a chu kana kigon ahin. Ahile hiche va ka jao thei ni ding a chu ipi ka bol ding ham tia hi kana kigel ahile. Masang lai a, nu ngai nei lheng in. Nu ngai nei lheng la sa them. Ahung pen a pat a aw na ngai hi pon na. Ama nasatah a kisugim a, tui lah a ana kidih a, aw ana sem dan ho chu kei jong kana het jeh a chu na. Jingkah phalbi lai tah hi, khovah masang la hin, Meitei pon dil ho khu ka support jin, ka ngong a ka vei jin. Khovah masang la hin, khopam lang a ka che jin na. Nasatah in, do ti la su kho asang pen a pat anem pen ti ho, lha khat hapta ni hapta thum tabang hi kana bol in ahile. Hiche va vang chu, idol a chun kana pang man tapoi na, ka aw na pha man tapoi. Ahinla hiche ka pan man lou vang chun, ka kabol thotho in. Lasa khat dinga kakigo nai le, ka o jong kasem hoi ngai e kati na. Hiti chun nasatah in daptho pum in ahilou ahile, jingkah imu thei, imu lou hel khom a na. Ahita chu pan kana la a jingkah seh le hin, lhakhat tabang hi khopam a kana pen ji ahi. Very much inspiring na. Your hard work ti tau na, nangma kihambol and Pathen lunglhaina, Pathen phattheibohna ahung kigom a tunia you achieve this one na, appreciated much ahin. Ahile Pu, tutua hi la ijat nabol doh tam na, official music video nangma changa or group ma, chule upcoming itobang bang nanei u? Tua hi la hi ahile kasah doh hi Pathen jal in tam tho tante kati na, 100 lang ho chu hung hita mai thei ahin. Album hi keima chang in single a kabol pen hi volume 4, step 4 chan ahitai na. Teng le loi le pai ho toh kasah khom, group ma kasah u jong aum in, teng le ipi ham, mi khat min in kasah u jong aum in, ahilou ahile tua maban a hung lhung ding na, akilha doh nai le jong ni le thum tabang aum nalai. Alhangpi a kasah doh hi 100 ho hung hitante. Chule tam thim tan na, you strike the century na. Ahile mipi ho jouse vet ding le eini vet ding toh gom in na, na album collection agom in pull up in vetlhahna khat ga nei u hite na, dedicated to all the viewers and nang dinga jong hi intin. Ahile tun mipi ho jouse Pu Thangminlal Mate in vahchoi la asah ho jouse chu abong bong in, agom in chomcha vetlhahna ga nei u hite. Angdong mipha Pathen song jing Daniel hinkho, tuni hin gelkhom cheh u hite. Jing nisim a Pathen koma tao jing ahi, kitahna thengna hinkho mang jing ahi, vetjui thei. Nachena lampi chu nalom mo e. Hung kinungle kit tan kajo ngai um. Kachun lon hi atang mo e. Achang in ngense in, Hepa hung kinung hei o. Job hinkho chu lunggil a inung gel le, Pathen asun dan le angailut dan. Athupi ngei in aloupi. Kuki chanu chapa hap jang pha hen. Namdang jatdang chunga kithang jing u. Olkim vel ningli hilou chan soh hen. He sim le mala ka nam khannou gu. He inam choi din hung pal u. Ka nam khanthah khangnou kisep mo, kisep mo. Ka nam khonung khompi thei dingin. Aching athem ahoi apha hung kisep mo. Alen alal ani anin hung kisep mo. Pakai neipui dan ka ngaito, het kham lou ho nei he jing e. Ima hilou jong nei vil e, mi len ho la a nei chensah jing hi. Pakai na jing a um mite vang chu ahat nau sem tha in um ngon ting. Jesu nungjui ding kei ka kipan tai. Jesu nungjui ding kei ka kipan tai. Jesu nungjui ding kei kakipan dan, nungchon lou ding, nungchon lou ding. Leiset hin khodam lai sung hin, o sopi, Pakai a dingin aphat neisun pe. Thilpeh ham, ipi ham, nang dinga napeh thei pe. Hin tuipuk na cross chunga nei koi in Jesu kei man bei a pe hin na le damna le alung e. Cross phunga, cross phunga. Lhatvang lhatheng thilbol theina ka gamsung u akhel lamdang lou chu amang thah ding kahi tauve. Christa vanga damna le bitna kanei. Christa jal a sohcha bou chu kana hi. Thina phaicham lim jot pa jong leng kei ongmo lou ding. Hi leiset gentheina gam ahin, nopna gam le ngaite lenna ka nga. Jesun asei e, keima hi lampi le thutah chu le hinna chu ahi. Kei a chelou chu koima Pa koma lhung ngai poi ati. Kinepna gam kha gel chim poi, leilung donna gal lam. Hin lailung don meipi noiya, ima hilou, kei chan eipeh jouse ho. Lhasam kei Pakai, nangin khoto ka lungin gel theina nei hi. Jordan lui ka dang ta. I leiset na kimgentheina eibom jongle, utna sah lou tonsot in dehna kanei. La collection ho chu i ve lha tauvin, very much inspiring and anom in na, ahile tun kihoulimna chu chi pai kit jing hitin. What do you think? Eiho tulai hi, eiho Pathen vahchoi la sa na, gospel i um uvin and then jolngai la i um uvin na. So hiche difference hi ga kisei le, nangma lunggel dan in ti taute na. Gospel la i sah le chun should we only go for gospel or hiche langa la hung chu sah thei ham or do it depend eima chunga kingam ham or ipi ham chulai ka i chomcha nahin sei thei dem? Chulai hi le ipi ham, mi khat chun love song asa, umdan chu, kei bang chun ipi ham, masang lai chu love song kana sa na. Love song a kona Pathen la kahung chu ahile chu mihem le mihem vet ding jong ana len na. Love song kasa, gospel kei bang chun tuhin gospel la kasa in, nikho lha ijat ham kum ijat jou ham khat le love song hin sa lang na. Chu mihem hon jong nal asah lou ding hin. Eima tahsa, eima jong ipi ham anal lou, apha lou chu kihe in. Ahinla, love song sa khat, Pathen la sa khat chu ama love song asa in, katia kamusetna ding aum deh poi. Chu mihem lunggel akibang poi na. Idei dan jong akibang poi, tengle ilunggel akibah lou dungjuia chu ipi ham. Mi khat chu love song sa nom phat jong chu, love song nasa sangin Pathen la hung san iti jongle chu angai in na. Pathen la nasa sangin love song hung san kiti jong kha angai kit pon na. Hiche kah chu mihem ipi ham eima lunggel gel ahi e ti chu kasei. It depend on us na. Eiho lunggel le eiho bol dan a chu ngam ahi ti na hoi na hile. Pu, chu hi singer ti tau te na, artist khat hina dinga hi, hiche hi one of the common question ahin na. Eiho solfa ti tau te na. Hiche solfa training hi chi teitei ngai ham? Do we need to go this one or hiche jao louva jong hi i khat sah thei jing ham? What do you think? Do that boost up more nangma lunggel dan a? Tulai khanga hi vetna hile na, lasa jouse hi ipi ham solfa thema lasa kium be pon. Langkhat chu ama ijua isei bangin apu apa ham, ahilou le anu apa ham lasa athip jeh a chu. Acha khanga jong la, achate ho khat lasa hung them, lasa athip jeh a, angai jeh a chu solfa jil hi jong la sa jeng ti tobang a khang ahitai na. Ahinla, ahi di dol ta chu solfa kihe soh kei hen lang hile ipi ham lasa jong nom ding, eiin jong kisem thei ding ahi na. Tua hi solfa kihet lou jeh a hi la khat sem ding iti ahi jongle, ipi ham, solfa kidungjuia chu kisem thei lou, mi khat kasemsah ngai na, ti. Tulai khanga dinga chu Pu L.S. Mangboi Lhungdim ahin. Amaho loi khun, solfa het jeh a khu tunia hi namsung uva dinga hi, la sem minthang khat hung hidoh ahi na. Hiche na dinga chu mi jouse, lasa ho jouse hin, solfa vang chu kihe soh kei hen lang hile, lasa hung kikhang tua sanga khangtou cheh ding na. Hoi jong hoi cheh ding hin ahinla tulai khang hi vetna hile. Lasa ho hi ipi ham, a solfa he hi atam be in kahe poi. Jil in vang aphai na. Jil ahile, you strongly suggest na, strongly suggest nabol. Ahile, nang gel dan eiho Kuki society a ti tau na, adang jong ga min pha da tin. Hiche solfa hi training bol hi aphai ti chu na. Ahile, nangma gel dan a hi, eiho houbung ti tau te na. Ka vetna i houbung i society vang hi, kum khat le hin khat vei ni vei tabang hi solfa training, houbung mipi pumpi or youth te ti i bol jiuvin na. Just once in a year or twice in a year hi na. Hiche ti louvin, hoilang nangma gel dan in, hoilam ham khat na khun, iti kibol hen lang hile, tua hung khangtou chapang ho jouse hin solfa training hi achepi thei ding uva, itobang lunggel suggestion nanei um a? Hiche tulai hin vang chu, ahoubung in jong ipi ham, kum khat le vei hijat ti hi solfa ka ipi ham training hin na, akigong thei ta in tin le area sung, umdan chu, ECA gam sunga chu area pumpi area level a jong hi mun khat mun khat a kigong ji ahin. Atamjo hi area level a chun, area level a kigong sang hin khosung level a hin akiha gon jo in pha kasa in na. Tutua sei ding jong keiho khosunga jong hin, kum khat le ni vei thum vei ti ho hi na, solfa training ho akibol jing in, kei vang chu, ipi ham, solfa training hi kana jao tho chu, ahivanga hi ipi ham kahet thei lou na. Kahet thei lou ipi solfa kiti khu ipi ham, ijil petna ibol mai mai khu hilou a, ina jong kiham bol ngai na. Ipi ham anungjui khu ahah jeh a khu kana het thei lou, kathaset jeh ti ding ham, ahilou le kahet thei lou jeh ti jong ahi tho in. Ipi ham, training jong hi kana jao mun tho ahin, ahinla, kahepoi kiti hen lang hile, ipi ham lasahna kham chu adan dan chu kihe tho ahin. Mi ipi ham themtah chu kahepoi. Tulai khanga hi vetna hile, houbung ahilou le area, gambih na. Tin solfa training ho hi nasatah in ahung um tan. Hiche ho hi in bol uva hile, tua hung khanglen ding ho hi, lasa ding ho, lasa them neo, tulai khang deh deh vel a neocha cha lasa them tah tah um tan na. Amaho dinga khu, ahung kitilkhouna phatah hung hi ding ti kahe in kamudoh e. Ahile chulai hi, eiho isopi ho Mizo ti taute na, ichenkhompi Mizoram a khu, eiho in, ja jong ja jing kei uvin. Amaho khun, school ti taute na, simlai ho school a khun, class 1 a pat na khun subject in hiche solfa, ahilou le la, ipi singing lesson ti taute na. Hi ahap ve tiuvin. Hiche tabang hi nang gel dan in, eiho jilmun ho a hi na school ho a hi tabang hi ki introduce le. What do you think? Phan ti tia na gel lam, nangma gel dan. Chuvang chu, eigon thei uva la pha la pha ding ahi na. Ajeh chu Sunday school a jong, pilhing lang deu ho, ahilou ahile ipi ham, Sunday school chu Sunday niseh a ahin lah uva ahile, ipi ham, phatchom mama ding kahe na. Yes. Tin le, iti kum lai ham khat jong chun keiho khu tua kachennau tui le phai jong khun, kana bol uvin na. Tun vang kabol jom tapouvin. Chomkhat chu kana bol uvin, kei jong pha kasa mama jengin. Hiti bang chun ipi ham, tua ibol thei lou uva hijongle, mabana houbung jouse na, kibol thei soh kei hen lang hile, kikhangtou mama inte ti. Very strong suggestion hin na, thil phatah khat hin, this the school inei ho, thinglhang la, jise ho Christian sakho jui hiuvin na, la iti le ho, that's very much compulsory hin na. Singing class kiti ho, kihap thei la, exam in, exam kibol hijongle, thupi poi na, spirit khat khat hi kiladoh thei hen lang hiti hin, eiho do re mi fa ti taute hiche tonic solfa pa hi basic a kon in chapang ho class ka sin hin kihil thei le vang chun, lasa lunglut ho jong na, ol ol in hin bol lou le, hung them diu ahi ti chu, Pu Thangminlal Mate a kon a suggestion ahin, hoitah khat hin school bol ho jong chu note in nana bol diu ti chu, hiche channel mangcha Pu Thangminlal Mate gospel singer a kon a kahin sei hon hin tin. Ahile Pu, hi la nahin sah na hi ti taute na, the most difficult moment ti taute na, hahsat nahin thoh na pen ipi ham, and then how do you overcome? Iti nahin kimaitopi am? Lasa hi iti bangin, ipi ham, mun chom chom a ichea igenthei na jong aum in na. Ahilou le in a i-um koma insung hahsat nikho a, ipi ham hahsat nikho itoh na jong aum in. Ahinla chu jouse hi, gospel lasa khat, Pathen lasa khat dinga chu kagenthei e, kahahsa e tia ahile, Pathen a dinga ikalson lou umlou na. Pathen a dinga ipi ham, vahchoi la isah lou ahi, um kasa pon. Ahinla, mun chom chom a kichena hin gentheina tah chu aum deh pon na hijongle. Tulai ipi ham program a ichea hijongle, ipi ham mihon, ichena hon nasatah in, welcome ho, ahilou le, tulai kijin dot them jong mi atam, ithem tauvin na. Ichea hile, neh le chah ahilou lhunna, touna, gihna, ti ho hi phatah tah in eibolpeh uvin. Ahahsa vang chu akitoh kha beh pon. Ahinla, ichena khat na program, ichena khat na, dammona itoh ham khat le khun vang chu ahahsa na in na. Program a ipi ham ila sah ding ahin abanga kisa thei lou, ahilou ahile, i-o jong ahin abanga pot lou ti ho bou khu ipi ham, ahahsatna chu aum e ti thu in. Ahinla, chena genthei hahsatna ho chu, Pathen jal a kitoh kha pon na. Ina jong, ipi ham teng le, hahsa kana sah pen khat chu, cassette kabol doh na dinga mitlhi longa kana taona, potna tah kana taona ho chu, chu chu ipi ham, alangkhat a kagel a hile tuin kakipah in na. Hiche lai khanga chu, kabol doh jou lou ding ham tin kana gel in, kana lunggim in na, kana puna in. Hiche chu bou chu, kagentheina pen ahi in. Adang vang gentheina hi Pathen jal in katoh kha poi. Apha in na. Ahivang thil khat ibol le chun ahahsa chu um dinga lom ahi na. Ahile, la nasah hi, hoilang la nasah ta, Manipur khel a nasah nam khat am, na lasahna mun ho chomcha update nahin bol thei dia. Lasa kakalson na hile, ikhat, Burma langa jong hin, kana che mun tho in na. Teng le Assam lang a jong hin ningkum lah vel chun kana che jin. Atamjo hi Manipur sung ahi. Manipur sung ahi na. Ahile hiche na kimanchahna lah lah chu, which one was very much nanga dinga nom nasahna pen mun chu hoilai? Kachena nom kasahna pen chu hile Burma, Namihan na. Pastor Solal toh, Nu Hoi Nu Tou Thang ahi in, Pa Ho Thang na, ama toh hin hapta khat sung camp kakiman u ahi na. Anom mama jeng in, lasa jong anom in, tin a speaker teni jong anom in na. Ahile mipi hon jong nasatah in eingailu uvin teng le, ei support u na, ei kipapi u teng le, ipi ham, hiche lai camp kati u chu hile, ipi ham, camp mai mai hipon, akhosung uva khamna thei ni ho na, number 4 lou chang kani, Kanja ti ho, ni ho hi, amaho jouse dinga hi camp abol uvin hapta khat sung na. Keiho jong nilhah, abang ni le Pathen kikhen khelna taona kaman khom uva. Hiche camp lolhin teni dinga taona kaman khom uva. Kakimanchah u chu nom kasan. Pathen lhagao jong natong in. Tunin jong mi jam khat, ipi ham Pathen a dinga, ti sei dia, sot thim tho ahitan. Ale anunglhuh jong aum in na. Ahinla, hichea kona nasatah a Pathen lambil jong tuni chan a um in, hiche ho jouse, hichea kakimanchah chu nom kasa pen e, gamdang a dingin. Ahile, la nasah hi eiho Kuki pao ti tau, hiche bou nasah am, pao dang a nasah jong na? Tutu hin pao dang a kasah um hih lai. Eiho pao bou hi nalai na, eiho Kuki pao. Ahile, Pu, i kihoulimna jong hung sot thim tan na. Viewers ho jong boring kit diu hin la, avel in, nangma ngaisang khat ti tau te na. Khat live in hin sahpeh kit thei dem request kahin bol. Ale. Tua Pathen vahchoi la kahin sah ding ahile, Evangelist, Pastor Paokholun asem, Pakai hin ven ka gamsung u ti. Hiche la hi keiho khomun tah a ana sem ahin na. Hiche la hin sang e. Pakai hin ven ka gamsung u, nacha kahi nauva langdoh jou tapoi. Ka mel u jong amol gam tai. Manlu tah hin kho neipe u, gamsa bang beh kasoh gam tauve. Na vanlha theng thilbol theina ka gamsung u akhel lamdang lou chu amangthah ding kahi tauve. Na lungheina ding u ahipole, suhgimna jong kasah ngui Pakai. Kipa um lheh jingin na. Hiche Pakai hin ven ka gamsung u ti la hi akisah teng le, kei jingin jong ipi ti da i lungsung atongkha in na. Ipi ti da, the song that really touch millions of heart na eiho Kuki society a dinga. Ahile, nangma kho, nangho kho tah hung kisem hi natin na. Ama, ipi ti da, hiche la hi chomcha nahin sei thei dem, ipi jeh pen a hung kisem? Hiche la semna hi ipi ham. Hiche la, i namsung u din, Christian hinkho a, mi jouse leiset khantouna hi, ipi ham, ama ana lunggel di dan chu na. Ipi ham, avet thil jouse avet na hile, thing le go ho ago in, ahilou le mihem ho avet na hile koima ahal jou um talou na. Hichea kona hi aman alunggel a chu, ipi lai, Pathen in ahoulimpina hin aman, ama hetna asem jong hi ding pon na. Ipi ham namsung ho ve, namsung khankho ho angaito a, ahilou le houbung dinmun ho angaito a ahile, hitobang a hi Pathen in, hiche la hi, kisemdoh sah hen lang hile, mihem ho ahilou le houbung ho ijat ham khat a dinga phachom inte ti hi Pathen in ama pan jong, alungmin a amu a, ahin semdoh hi dingin katahsan e. Very much inspiring ahi na. Hiche la hi, eiho Kuki society a, achapang chan gei jong ngaisang la khat ahi na. Kipa um lheh lai studio a tuni nahung sah a live a, very much blessed ihiuvin na, kahiuvin. Ahile pu, khat, eiho, ipi ti ding ham la ti taute na. When we talk about singing, thu kisei sanga la hi min aponai ti na. So, nang lunggel dan a, what do you think? Na la sahna hi, ipi ti ding ham the moment that really touch millions of heart and change na ahung umna khat. Hiche tobang inspiration story na nei um am, na nei ahi ahile, na hin tahlang thei dem? Pai. Mihem kiti hi ipi ham, mi jouse kibang lou ahi. La a houpi loi aum in, thu a houpi loi aum in na. Hichea chu, ipi ham iti bangin, ajo a, Burma lang camp kache uva chu ipi ham. Min speaker pan thu asei ahile, abang le totna jong hung jao ji, abang ahile ipi ham, nasatah a, ipi ham, iti sei ding ham, pohnatna neitah a ahin sei kan um ji, pohnatna neitah a ahin sei phat le chu mihem ho lungsung hi, jun jia ipi ham. Ahinla nuina ahin sei phat le, lungthim angoi deh chu hung haldoh kit jia ipi ham. Iti sei ding ham. Hal, iti sei ding ham, penthahna nei thei lou na ti tau te, umna chu. Hiche tabang ahin, la isah teng le, la khat chu isah teng le, ipi ham, in jong lunglut tah a mitlhi lungpum a isah ahile, angai ho a dinga jong aneh thei u na. Hijeh chun kei jing jong hi thu sanga la kangai ahile, kamitlhi lung thei jo chu. Thu hu, iti bangin, thu hu, asot vang kichim kit na, kitao kihe le le jin, kikhop ji chu. La vang chu, la khat, la ni, la thum chan ingai a jong kingai nom chu. Thipchan a hoitah a kingai thei a, phatecha kingai thei a. Hijeh chun, mihem jouse akibah lou jeh chun. Kei jong hi, thu sangin la hi kangai ahile, Pathen houpina kachan jo chu na. Hiche banga chu, mihem jouse kimkhat chu thu, speaker pan thu asei ahile, akilah thei um a, abang chat chu ala thei lou um a, la la thei a um a na. Hiti banga chu, mihem jouse vang chu lungthim akibah lou jeh in, Pathen in, ahoupi pi na hi um ahi bou. La hi jong, la ahoupi loi, thu ahoupi loi um thei ahi. Ahivang kei geldan in vang, la vang hin thu sangin na, la hin mi hattoh kha jep in tin tin ka lai na, I don't know. La vang chu ahat jo, hat jep, hat jep ahin. Ahile, lasa artist khat nahin na, nangmai na ngaisang ti taute, eiho Kuki gospel singer, alui lang ho hen lang, tutu hijongle koi na ngaisang pen am, and then why? Alui lang hi ahile, iti bangin, ipi ham khat ni kakho hijeh a kasei pon na. Nu Ngaineiling hi, kangaisang na chul thei pon. Alasah ho ingai ahile chul thei lou na. Ama hi kangaisang pen e. Ama na tu dinmun a jong hi. Athah la jong ama hi chul kasa pon na. Kangaisang in tun jong, lhalui pa chun, tua aumna Kohima khun gospel album khat shooting abol kit in na. Adam ahile ama hung sohdoh vah ding ahitai. Ngaineiling ngaisang pen ahin na. Ahin ama khu a-o khu ipi tia very unique ahin na. Adang toh kilou pon. Chuche adang ho sa them poi tia, we have our own uniqueness inei cheh uve na. Right choice and right icon ti jing e. Ahile, singer or artist khat hina dinga hi, what are the qualities na, itobang bang qualities possess nei ngai ham? Nangma geldan a, itobang bang quality nei ngai ham? Especially for gospel ti ti ngai le, people look up na, jolngai la chu munem na hipoi. There is differentiation khat um chu, nati lou ong na. Differentiation khat um jeh chu, nangma geldan a hi, itobang quality nei ngai ham, iti hin ngai ham, iti um ngai ham, chomcha, nahin sei thei dia. Apha. Gospel la sa kha iteng le ipi ham. Hin dan hah hah ahin na. Hichu. Ichena khat na jong chu ipi ham, iti sei a. Gospel la sa ho dinga, kimanchah dan, che dan, lamjot dan kisa na hi. Ipi ham min in vet na hi na. Itiham khat lamjot jong akisuh lou ang hi. Chupa gospel la sa khat hi ati. Ipi ham kidem tona hi ahat mama jing in na. Ahinla pha kasah pen chu, gospel la sa khat hi, ihi a, ihi ahile. Ichena program khat na chu kitup tah a, umchan khanchan mi hou dan na, discipline hoitah ithem ahile, chu chu phapen kasa in teng le. Itiham khat na chu, aumdan chu mi khat in, in houpi a ijah lou a hijongle, ipi ti ham mi ho lunggel a chu kiletsah hung kihidoh kit na. Hin dan gospel la sa ho hin dan hi, kimanchah dan hahsa mama jing ahi. Ajeh chu inam sung u hi, kidop sanga kiseisetna na, yes, yes, ahat mama jing in, hin ding dan hahsa in, teng le, kei deidan tah vang chu, hicha asei, ikiseiset sang u hin, aumchan ahoilou ahile, he, o, he nao, hiti chu, hitia na um chu ahoipon, hiti joh hin kium thei le pha diam ti khat jong kihilto thei lang hile na. Inam sung u Kuki sung hi kikhangtou lheh inte tin kagel in teng le, umchan ding, pha kasah pen chu. Program ichena ham, ilou le khosung hi jing jongle na. Ipi ham, discipline, u le nao kholai sunga ham ding dan, ahilou le, ahina bang tah a discipline hi eiman itahsa i kicontrol a na, apha, ase apha hung kihetho ahi in. Hitabang chu bol leng, mi ho in, ihin sei ding ham, ahilou le ihin sei phat ding ham, ihin sei set ding ham ti kihet thei soh kei ahin. Hijeh a chu discipline hi ichena chan a, ikhosung hihen lang, ahilou le area sung hihen lang, hoilai chan hijongle discipline hi hoitah in ki maintain le pha kasa e. Very good suggestion ahin na. Kipa um lheh jing in. Ahile Pu, kihoulimna jong hung sot thim tan na. Nang jong na lal ta ding ka tahsan in, nang jong chomkhat kichol lang, kei jong kichol ding kating, viewers ho jong chomkhat na kichol uvin lang, break chomcha ga la hite o. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, taste the heart of Manipur. Lin nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Injo kahin sei bangin tuni Chipinthei Talk Show a guest a inei u hi Pu Thangminlal Mate, Kuki gospel singer ahin. Ahile Pu, kihou break masang chun kihou ani anom in na, tun break hung kichai toh lhon in kihoulimna chu chepai kit jing hitin na. Ahile injo nahin sei bang, eiho Kuki society a hin, as you said before, injo nahin sei bangin, like, kidem to, kiseiset to, instead of, like, ki boost up sangin na hitabang hi inei uvin. Chun as a singer artist khat nahi in, what are the things na eiho Kuki society a nadei le nadei lou ti taute, and nasem phat nom pipi um am na, chomcha hin sei a. Eiho nam sunga, Kuki sunga pha le katia kadei pen hi na. Kidemtona, ahilou ahile, phung le changa kiseitona, khat le khat kiseiset ti ho hi umda henlang, kitosot thei soh kei henlang hile. Tua sanga inam u, Kuki sung khangtou in tin ting le, ichenkhompi ho jouse sanga jong hi ikhantou cheh diu ahi ti kasei nom e. Adih mama jing in na, instead of backbiting, we have to support each other. Adih lou um jongle, kihilto hi aphana pha hin na. Ahile Pu, eiho, Kuki Gospel Artist ho na kipunkhom nau hi KUGA tin jong akihen na, Kuki Gospel Artist Association na. Hiche chungchang thu a na jao dan, na achievement dan ho, and then itobang bang na tohdoh um tam, and then itobang bang plan um am, member ijat na hiu ham, hiche association chungchang thu a hi chomcha na hin sei thei dem? Hiche KUGA hung kiphutna hi sot thim tua, Pu Nu Hetchin ho khanglai a, ana hung kiphut doh ahitan na. Amaho khanglai a chu mi ana tam be lou ahi. Tun vang Pathen jal in, gospel lasa ho atamjo hi, hiche KUGA kalut uvin na. Tua hi mi hi, member hi 100 langpi kahiuvin na. Tu ahung lhung ding jing nilhah jong khu, get together kaman diu ahin. Get together kaman na diu a jong hi, ipi ham mipi ho ahung thei chan le, hiche talk show hin via japha jouse ahung dingin katem in na. Ateng le hiche KUGA kiphudoh dan hi, abul bal in jong kana he deh poi na. Ajeh chu akim lai lah khat na jao kahi jeh in. Ahile, keihon katohgon hi ipi ti ham ti ahile, lasa jouse kiloikhom a, ningkum vang chun lockdown ho min imacha kabol thei poi na. Ipi ham, gamsung, eiho namsung a hin tour program ho kache jiuvin na. Khat le khat kagavil jiuvin, ahilou ahile ipi ham tilkhouna ho kaganei jiuvin, ahilou ahile mun khat mun khat a jong Pathen mi ho suhlipna ding concert ho kabol jiuvin na. Ahinla tu khang ningkum a pat tulai chan vang hin imacha chu lockdown jeh in, ima akibol thei pon. Ahinla Pathen in phasah lockdown ho ahung phat na, natna ho coronavirus ho ahung phat na hile, tohgon jong tampi tah akinei na KUGA hin. Ipi ham namsunga hi lasa ho jouse hin, tua hi video album ho jong bol ding, ahilou ahile, ei Manipur sung, keu sung jong hilou a, Assam langa jong ho, KUGA member ijat ham khat, KUGA panglou hijongle, lasa tampi tah ijat ham khat um ahin, amaho jong ho ga form doh ding na, tia hi tohgon kinei ahin, la tu dei bangin imacha chelha thei tapon, ipi ham lockdown ho um jeh hin, lunggel jong imacha chelha thei talou, kakihouna, ipi ham, kakipass na ho jong imacha kibol doh thei talou, hitia hi kium jing ahin na. Ahinla, icha Kuki gospel artist ho KUGA hi aphachom mama ahin. Kei jong kana pan masanga chu kiti hen lang hile, KUGA kahung lutna pat na hi min in het be chu. Thengtah chu na. KUGA kapan masanga chu hile, ipi ham program khat le ni ho a kiche vanga chu loi le pai jong kihe be lou, ahilou le KUGA member ho lasa jong koi chu koi ham jong kana het lou chu. KUGA kahung lutna pat na chu ipi ham lasa ho jong kihe tutu na, tile igam jong hung chal chal, tile program jong hiche KUGA kahung lutna pat na hi, kei a dinga di, apha kasahna tah khat chu. KUGA kahung pat na hi program, ana, double a hung kan nei ti tau te na. Kei a ding jong nasatah in aphachom e. Association, eiho Kuki Gospel Artist Association hi, association lui tah khat jong ahin na, and then achievement ho jong hi tamtah ahi tah ti jong tahsan in much appreciated ahi in na. Ahile pu tuin, la sahna dinga hi ipi ti ding ham, o ngaina dinga hi na. Neh le chah in jong apo ama. Ipi ti dan chu, we have so many thil tamtah i tahsan jiuvin na. Hiche i neh le i o angai poi, hiche i neh le angai e ti jong tamtah rumors and then false belief or might, sorry, myth jong i nei uvin na. Hitobang ho hi, nang gel dan a ipi ham, do it depends on dieting, neh le chah jong ki depend ham, and then o ngaina dinga hi ipi neh ngai ham, itobang nga bol ngai ham, chomcha suggestion nei pe tai. Chuvang hi, sei ha kasai. Kati dan chu, kimkhat in, jalda i neh le i o se, ahilou le komkova i neh le i o se, ahilou le tuibuh i mum le i o se, ti loi jong aum in na. Ipi chu kineh le se a, ipi chu kineh le hoi ding ham ti jong chu kasei thei pon. Ahinla, aphapen chu, ima neh lou a i um a le i o jong se lou na. Neh be ding jong chu kahe deh pon. Ajeh chu, iti bangin, o ngaisa khat asuhoimo thei ding nga i gel a hile, komkova jalda ti hong kineh dan lang hile, phapen inte kati. Ahile, angaina dinga, nangma gel dan na, o ngaina dinga, diet khat ti tau te na, neh le chah pha ding pen na gel khat ipi hinte tia na gel a? Angaina dinga vang hi ipi le, ipi hi ham jong chu kahe deh hih deh, athum dan a. Angaina dinga vang chu ajeh a kasei banga, ikihambol a, tua angailou hon jong ahung ngaidoh theina dinga chu, a-o hi asem be uva, aneh sanga amahon akisem be uva ahile, ngaicheh ding ahi. Sem be ti chu inja nahin sei khat na. Jingkah matah kithoudoh a, tui a, hitia um a, pen pa khu. Yeah, do that really work? Hiche khun na hoitah toh ong what do you think? Hiche khu hile na, kei jong kana bol a chu, ni thum, hapta khat, hapta khat tabang kapen a ka-o mang ta chu. Ka-o mang in tin ahile hapta ni lang kahung pen a chu, neo neo a hung phatou, hung phatou, hung phatou a na. Ahung thensat phat le hon, ipi kine jongle vang chu effect be talou na. Ahoi chu hoi, hoi jeng. Ajeh chu ahoi kiti hi miho sei dan a, tahsa chung ho, ipi ham, igu ichang kikah lah a ho hi ki um a, ipen phat le hon hung kiji tou a, hung pha dan a ho sei u ahi na. Hiche khu kibol thei soh kei le phante. Ajeh chu nungai Neilhing jong chu tua tui le vadung khu phalbi laitah ana tin a na, angong chan a na kidia na peng chu. Hiche a kha o khu tuni chan a chul lou hi chu. Hiche tabang khun, tua khangthah ho, a-o set hon, la sa nom a ka-o angai poi ti hon. Hiti khun kihambol thei soh kei lang le, la na hin sah thei diu ahitai ti chu kasei nom. Tui la kidi ding, hichan sah ding ma pen ngai chu na. Very good suggestion hi. Ta jong, ipi ti ham, sei jong na sei jing kei na hiche hi. Tuni reality a hung sei kit jing jong, kakipah uvin. Ave hon jong, hiche a kon tips ana kilah uvin ti jong chu iga sei u hintin. Ahile pu, like, whatever we do, ithilbol jouse, we always need a family support. Na, family support hi very much important ahi. Hiche la langa nahung lunglut na, ijat vang chu neokhat nahin sei tan na, financial problem is the other case ti taute. Sum le pai chu case chom in ga koi le, kamchang cha hijongle, na, supportive, family support is very much important ahi jin. Nangma family a ti taute, hitobang nahung lunglut na hi, na family hon, how much do they support you, and then support lou jong um am, and then how do you overcome? Hiti nahin face am? Hiche vang chu, athengtah sei a chu, keiho hi, kanu hin nasatah a eina taopi na. Keima thanopna jong chu thu chom ahin kanu jong eina deisah ahin. Tengle, kapa vang chun, kasah ding jong ama deh pon, kasah lou ding jong ama deh pon, na ima chu asei deh pon. Ka u te ka nao te ho jong, insung hahsat jeh a ikithopi jou lou thu ahin, ei support soh kei nauve. Ahile hitia achievement ti taute, official music video ho nan release a, la ho recording nan release a, what was their reaction? And who was the most happy for you? Koi kipah pen ham nanga dinga, and credit koi napeh nom am? Akipah pen ding, hiche cassette kan bol masang, kabol doh ahi kanu um talou ahin na. Kanu um lai le chu kanu kipah pen ding ahin. Ahinla kanu aum lou vang chun, ka insung mite, ka u ka nao ho, kapa, adeh in kapa hi akipah pen ding ahi. Inu um louna chunga jong Impact TV tua kahet bep ahin na. Lunghempina, ama um jou nung hita jongle, Impact TV producer pa and core committee thalang lunghempina thu jong kaga sei hin tin na. Kihet jou nung hijongle. Ahile, pu, ikihoulimna hung sot thim kit tai na. Viewers ho le mipi hon, inja kahin sei bang chun, la thum le li beh sah seh tai le, ti ding jong katahsan hi jeh chun, la khat avel a, live a nahin sahpeh kit thei diu a request ahi. Tua kala sah ding ahile, keiman kana kisem, Pakai dingin pen kiti na. Hiche, nasa kei jong hi ipi ham, masang lai a hi, thilpeh a, Pathen a dinga thilpeh lam hita ta, mi kithopi lam hita ta, kana lhahsam chu. Ahivanga, hiche la kahin semdoh nalou pen hi ipi jeh ham ti ahile, nilhah khat ni kakikhom uvin ahile, thupi seipa, Tuila kakhoa houbung upa pu na, kapa Khailen in, thilpeh a Pathen hou ding thu topic a ahin nei chu, ipi ham nasatah a Pathen in eihoupi chu. Ahile, hiche hoina asei laitah chu, hiche thu hi Pathen in eihoupina chu, ken jong, kalhun lhun hin notebook khat toh pen khat kaladoh in kajih in na. Kajih na hile, akai jong chu kasah le chu, kasemthu jong umlou, hitia chu chelha jing na. La khat ahin. Chulai Pathen in eihoupi na o, Pathen in eihoupi na la khat ahi jeh in ken jong hiche cassette volume 2 kahin bol ding, chulai a lapi in kahin mang in na. Tuni chulai chu hin sang e. Leiset hin khodam lai sung hin o sopi, Pakai a dingin na pha nei sun pe. Thilpeh ham, ipi ham, nang dinga na peh thei pen, lhagao a na vaichatna ho ham. Pe in, pe in, Pakai dingin pe, peh thei louna phat jong hung lhung ding. Pe nom jong le chun nang dia phat hahsa hung lhung tei ding. Pe in, pe in, Pakai ding. Kipa um lheh jingin. La nahin sah chan in much, much more. Ka o jong mang ta. Amang poi e, angai cheh cheh jong in. Ahile, peh ding thu la khat ahin na. Ahile hiche peh ding thu la hi, like, nangma in na kilah lut dan chu, giving time or thilpeh a na la am or phat peh a na la am, hiche lai ta. Hiche pen hi ipi ham, hiche thilpeh la ahi jeh in ipi ham, genthei chaga ho panpina hihen lang, ahilou le khosunga, ahilou le in le lou ka ho, ahilou le genthei hahsa khat aum a, donation hung kibol ahile, hiche la kabol a pat a Pathen in eihoupi nau chu kamang hel pon na. Kanei lou vang chun, kanei kham kham in, thilpeh langa hin, Pathen jal in, hiche la kahin bol a pat hin, tam hih jong le na, kajo kham kham in kahin bol thei jing e. Peh lampang kisu peh tile tam in na. Thilpeh lampang a na kisan kha in very much ipi ti ta inspiring ahi in. Ajeh chu, you know, eiho, you know, proverb khat jong um in na, khut teni join bol a taona man sanga, khut teni chu thilpha bol a, mi kithopi a chi chu Pathen in angaisang jo e ti khat jong aum in na. Ahoi in. Ahile pu, hiche gospel upcoming jong nanei in atin na. Hiche upcoming nanei pa hi iti lang le release or shooting bol ding tia nagel am, release bol ding tia nagel am, and then upcoming pa hi ti taute. On the basis of na ipi inspiration hi ham? Chila hi le shooting ho kachai uva na, tua hi kidam a hi le, tulha top lang le hin, la khat khat na YouTube ma na, lhadoh dinga kabol uve. Ahile group ma jong nasahna jong aum in atin na. Hiche group song nasahna ho hi, what do you think? Single a nasah toh group ma nasahna khu akikheh ipi um am, and then Pathen namanchah dan u, group ma nasah u toh, nangma changgol a nasahna hi, Pathen namanchah dan u, athusim chomcha nahin sei thei. Group ma sah vang chu, ipi ham, group ma loi le pai toh isah a, ahilou ahile ikilhon khom a shooting a ichena ho chu anom in na. Ahinla, langkhat na, hiche la ho chu Pathen in amang poi kati pon na. Pathen in amang thotho in, langkhat na, single a kasah ho sang hin, group a kasah ho hin na, ipi ham mun chom chom a hin na, track hin min aha dei jo in kahe in na. Group a kasah ho hi, Lhingcha Guite na, Chachan Haokip, Mangboi Touthang toh kahi. Jai la sa in ti deh deh khu, gospel la sa, la chat chu hilou, ipi ham nam la chang, nam la lang thim ahi in na. Ahinla chila khu, track aha hol mama uvin keiho chomkhat chu kakhao chu a track chu na. Kakhao ahile, ipi la nakhao ham, ipi loi uvin tina mi lunghang loi jong um ta chu. Ahile, tiphat na chu keiho jong, ahipoi, ikhao a, ihop da uva ahile, eiho hi kihethem lou te, mi la sa khat chu, min sum ijat na lutna, track asem a, ijat lutna asah doh ham ti hetalou a, gospel la sa khat nahi mana, track mo hop ding ahilou ahile, Mizo te khun tua track apum hop lou chu. Eiho hi la khat isah uva ahile, track ihop lou ahile, Pathen lasa khat a track ahi ne kiti chu na. Ahile chuchu hilou a, lasa ho hi kigenthei dan hi, sponsor ding neilou te hin la kisa nom lou, kisa theilou top jing chu. Ahinla, mipi ho hin hiche hi phalou, lasa ho, ipi ham genthei hahsatna ho hi ahet lou. Track ikhat ipeh lou ahile, kiminse thei kit na ahi. Ahinla chilang chu dalhan kati ni. Group a kasah u anopna jong achom in, kachanga kasah anopna jong achom jep e. Achom chom ahi na. It has different taste and story na. Ahin. Ahile, eiho Kuki society a, hiche gospel artist ho ti taute na. Hin boina hahsatna ahilou le, genthei ti chu, mihem chu ihin u hina, we need money, sum le pai jong darkar, imai u si, you know, we need so many things na. Pathen thu kiti jing vangin, sometimes, leiset a hing, hin alive in na. Hitabang financial problem nato ho, and then eiho society a kona support hung dan, hung lou dan ho na, and then ipi ipi ho hi, a story nanei ding jong katahsan in na, and then nakhelsah nom, or mipi ho koma na, nasei nom a jong ipi ipi um am chomcha nasei thei ding. Chuvang kisei kit lang hile, ipi ham khat jong hung um thei, kasei ngam be pon na. Ahinla, ipi ham, kasei nom chu, inam sung uva, Kuki nam sunga hi. Lasa ho hi kigenthei mama chu, athim tah na, koima nomsa tah a kisei in bol doh kium lou hi. Hijeh chun, mi khat chun cassette khat ahin bol doh, album khat ahin bol doh ahile, ikou tau chun na. Ikou uva ahile, ipi ham abana ding hin mipi ho hin kisupport thei hen lang na. Aban step abol doh theina ding ahi, kithopina hi kibol thei hen lang hile pha ding hin. Ahinla langkhat na program a iche ahi jongle, ipi ham, tulai vang ipi ti dam vang kahe poi. Program a kiche ahi jongle, la khat khumna di chang jong lhing lou, kipe ji na ti ho vel, ahung hi phat a lasa ho ding ahi. Iche nai bhara toh, ihung kile nai bha, ti ho ikah ibol kah la le, ipi ham, asatna kho jong um ji le, um da lou ahi na. Hijeh chun, lasa ho dinga pen chu program inam sunga program ho, program nei ho, program gong ho, ikou teng uva ahile, la khat khumna ding, album khat sin, la khat khumna chu alhangpi a recording maimai 3000 ahi na. A video a 3500 hung hile, 6500 lang hung hita chu. La khat boldohna ding kham beh hi pe thei leu hen na. Kitoudal nom inte ti kasei doh. Adih na, ajeh chu, ipi ti ding ham, we have to support each other, very much important ahi. Gospel singer ho jong chu, Pathen a kimanchah vang uva chu, they also need so many, like, you know, backup ngai hi na, financial, and then nelou, chalou, theilou, sil cheng lou, theilou, hilou ji uvin society va. Ti sana, oh, Kuki society, Christian sakho jui hi uvin na. So when we talk about religion, religion lang iti teng le, it is very much connected with our soul ahi jeh a chu, as a backup kin jong kaga sei hi na, eiho. Ati sana Kuki gospel artist ho hi, ahi thei ahile, whenever we call or invite them, we should try to, ipi ti ding ham, handsome tah in nabol u ti chu na, Impact TV Kuki channel amangcha, kin jong kahin request ahi, prayer kahin bol hi intin, mipi ho jouse koma kahin sei hi intin. Ahile pu, achaina lang jong hitan na, lasa khat nahi jing vangin, you're, Pathen natong nahi na. So eiho Kuki society a hou langa ti taute, religious langa, i Pathen hou dan u na, nadeilou pen, nakikhelsah nom pen na. Not that we are perfect. Kei chu ka perfect nge, nang chu na perfect nge tina hilouvin na. Namu dan a, na view dan a, i Pathen hou dan uva, nadeilou ipi um am, ipi nakikhelsah nom um am. And nadei pen, na most appreciated jong ipi um am na, chomcha hin sei ta. Inam Christian hinkho uva khel ding pha ding ham tia kagel khat pen chu. Tulai hin, houin kaina ho vel a na, nungah gollhang kahepoi, nupi upa kahepoi, phone in eisoh kei tauvin na. Houin sung ilut teng le hin, abang khat chu tulai hin, sikhal talap jong aum kit in na. Aumdan chu sikhal talap nam puma houin sunga tou jong um chu. Chuang khu um da hen lang, houin sung ilhun ahile, phone jong hi kivet da hen lang na. Abang khat chu PUBG na kichem a, anung lang bench a tou a PUBG kichem a, thu kisei ngai talou na. Ahilou ahile, ipi ham message kichem a, koiham khat toh kitext a, a insunga um banga um jong ki um ta chu. Hichu jouse khu um da hen lang, Pathen thu i ngai teng le, ahina bang tah khun, hoi insunga full discipline kinei hen lang. Pathen thu chu ahina bang tah in kingai hen lang hile, phapen inte ti hin kei deisah pen. Nasei jouse chu fact ahi na. Ahi tah jing jong kitoh ahin. But I and you cannot change. Now we have to change ourselves. Eiho i kikhel ngai. Ahile, tua khangthah ho, youth ho ti tau tin a, la langa lunglut ho, ahung khanglen ho koma hi iti kigot nau ngai ham? What are the suggestion that you want to give them na? Chomcha nahin sei thei ding ham, eiho Kuki society a? Tua hi ipi ham khangdong ho, la hin sa thah ding ho, Pathen natong la sa ding maimai a na kigel a, na la sa maimai a chu, ipi ham fashion a na nei ahile, ipi ham Pathen lunglhai lou ding ahi. Hia chu la sa ding a na kigon a, Pathen vahchoi la khat sa ding a na kigon ahile, amasapen in, pengthah na, yes, la sa ding. Pathen pengthah lou a la sa ho le, pengthah la sa ho hi kikhe mama ahi. Pathen manchah jong na. Hijeh a chu amasapen in, mi pengthah kihi masapen in lang hile, i nam sung uva dinga jong Pathen in la maimai a jong mi jat khat in kho kikhelsah thei ahi ti khangdong ho koma kasei nom pen ahi. Adih in a, pengthah masat ngai in, pengthah jou teng le ibol jouse chu Pathen in eihin manchah ding ti chu ahin na, adih mama in fact ahin. Kipa um lheh jing in pu tunia, eiho, Impact TV Kuki Channel Studio a nahung a, na life story hi kisei hen lang le, isei chai jou lou ding jong le, phat chomcha kihoulimna, ipi ti ding ham, anom in na, ahile, ichai masang in, thil neo neo pehdoh nom kanei uvin. Amasapen in kahin peh masang in, tunia hiche guitar, iman u hi Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show a guest artist ho, lasa ho hung teng le, hiche kibang jeh in, hiche sponsor bol hi Pu Eliezer Baite Israel, ama kona hiche hi, guitar hi, sponsor imu ahi jeh in, amasapen in, Pu Eliezer Baite from Israel, ama chunga core committee, Impact TV Kuki Channel chule producer pa thalheng in kipa thu kahin phong uvin. And secondly, tuni chilai nahung imacha peh ding jong kanei pouvin na. Amasapen in, hiche memento hi hin pe jing inge kating. Hiche memento hi, guest sung ho jouse kipe ahin na, as a token of love and appreciation from Impact TV Kuki Channel, hin sponsor hi Pu Major L Paolenthang Khongsai and family, K Vengnom, Mantripukhri, Imphal, Manipur, amaho hin hiche sponsor ihin bol u ahin, hiche Chipin Thei Talk Show nahung het jing na dingin na, hiche hi, core committee thalheng le producer pa thalheng in kahin pe in ahi. Kipa um e, hiche memento produce, sponsor hin bol pa Pathen in phatthei boh hen, kakipah e. Abanin, injo a kahin sei bangin, Impact TV Kuki Channel, Chipin Thei Talk Show, refreshment chule gift sponsor hi Khoihi Outlet ahin, tunin jong, gift hi, sponsor hin bol kit uvin, hiche gift jong hi, from Khoihi Industry ahin na. Amaho, thalheng in hiche gift jong hi pehdohna kahin nei kit in, chule kahin peh masang in, tuni hi, juice khat jong launch abol kit uvin, lychee juice ahin, hiche jong hi athah ahin, tumasanga ki launch pa chu, Goa ahin, eiho pumton juice ahin, ama hi, tuni launch thah kibol kit ahin, ama hi refined sugar plus honey kimang in, eiho chini tahtah, eiho tahsa tongkha pa kimang lou ahin. Hijeh chun, amaho ad bol toh goma, amaho gift jong hi through our channel na, with partnership and collaboration with Khoihi Industry jong hi kahin pe kit e. Kipa um e. Khoihi Industry producer hin bol pa, Pathen in phattheina boh hen lang, tua sanga hoijo le phajo a, tamjo a bol thei kit dingin Pathen in double in phattheina boh hen, kakipah e. Keiho jong kakipah uvin na. Ahile, achaina kei in, agom khom in hin sei in lang na. Tuni Impact TV Kuki Channel nahung channel chungchang thu producer pa core committee chule, injo sponsor hin bol teni, chule, hiche guitar sponsor hin bol, agom khom in ipi seinom nanei em, chomcha hin seipeh. Kakipah in tuni, hilai Kuki Channel, lun, ama jal in Pathen kathangvah in. Tunin, stage thupi tah kamu thei in. Hiche aman eihin geldoh a na, tunia hilai kahung kalson theina hi, U Khailun in, U Khailun jal ahi tin kati. Ajeh chu ama, eihin kou jeh a kahung ahi in na. Yes. Ama jal in Pathen kathangvah in. Tengle, tua sanga hoijo le phajo a Pathen mapuina hung changtou peh dingin hiche Kuki program hi Pathen in phatthei boh hen lang. Tengle hiche guitar Eliezer Baite tuni, naphatna jal in keiman jong hiche guitar mangcha in Pathen vahchoi la kasa thei in, Pathen in phattheina boh hen lang, naji nacha hihen lang, ipi lampang natohna hijongle Pathen in phattheina boh tahen ti chu kahin seinom e. Keiho jong kakipah uvin na, tuni nahunga nahinkho thusim chomcha keiho, nachunga kipa thu kahin phong uvin, mabana jong na upcoming official music video recording nabolna ipi ipi hijongle, tamtah achievement hin nei in lang, eiho Kuki society a gospel artist lah a legend in hung pang teitei in ti chu, achaina khel a Impact TV Kuki channel core committee chule producer pa thalhenga wish kahin bol ahi. Ahile kihoulimna chu hichan chun nachai ta hite o. Chule kahin sei masangin, ja kahin sei bangin Impact TV Kuki channel gift and refreshment sponsor Khoihi Outlet in tuni in lychee juice thahbeh khat jong launch abol kit uvin, hiche jong hi order nabol thei un. Chule order ibol nom uva ahile Impact TV Kuki channel producer Pu Khailun and then eiho Impact TV Kuki channel anchor a jong pang chule eiho Kuki society a dinga actress Hana Nunun, Lenthang Khongsai ama jong contact nabol uva, hiche chu eiho thinglhang a dinga ama hi brand ambassador kimang hitan, discount aumin, chule ama hi health benefit hin avel a kahin sei kit ahin, eiho Kuki chate dinga birthday, anniversary or ipi program nei uva hijongle hiche outlet hi ina ngaisang uva through Impact TV Kuki channel a order in hin bol thei u ahi ti chu kahin sei ahi intin, and achaina pen in COVID-19 pandemic wave ni jong hung kipang ahitan, akisei jingsa hand sanitizer man jing kei ding, hand wash man ding, social distancing ngah ding, chu aban le face mask man jing kei jong hi ina sumil lou diuvin Impact TV Kuki channel viewers ho le mipi ho jouse henga hiche channel mangcha avel a kahin sei ahin tin, kipa um lheh jingin, tunia dingin Impact TV Kuki channel Chipinthei Talk Show hichan nachai kit nau hitin, chule tuni program ivet nauva iphatchompi nau Impact TV Kuki channel official website chule YouTube ma comment nahin pe thei u ahi, na comment u le feedback kana ngah uva kana vet jing diu ahi. Tunia dingin hichan in humkhana kahin nei in, muntina hiche Chipinthei Talk Show ve jouse nabonchauvin mangpha.